Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday.
live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Salamat kina po Diyos. Na yung pagkarabi, ayatan nga kapusat. Di madaanan tayo man yung programa na yapo, dito itangatang, di dalan, ito kinasap. Salamat yung pana. Daan tayo man ito yung pinagigimungan. Di pangarabi, ayatan nga kapusat, di Webes, di Rabi. Nagwa tayo mat ni kapusat tayo, Bernard R. Velasco, manipot tayo yung kongregasyon di Manikita lang. Brother Bernard. Amen. Agyaman tayo man, tangarabi, ini ka na tamin mong tigundawayan niya po. Tapno agkakadwa tayo manan ito'y Ilocano broadcast ang maawagan ti dalan ti kinasanto. Sang madati gayam nyo tatangarabi nga makadwayo iti uneg ti may sa oras Brother Bernard Velasco manipot pa ito'y Lakayanga subdivision paniki. So daydayaw niya po. Kat sakbay nga tultuloy tayo nga rot kat mapantayo pa iti panagkararag awisan da kayo nga mapantayo nga agkararag pa. Mami nga man nakabali namin katagyaman kami manan itang rabi nga impaay mo kada kami hintad mo ating guntaway manan tapno mahangay man da ito'y Ilocano broadcast tapno mangidalan tano adupay nga tattao iti makamu iti sasaom kata kararag mi kandaw dawatan mi itang rabi nga si kakumati mangited ginapigsa nga internet connection para kadagiti kakagayam kang kakabsat mi nga buy-buya dengdeng itang rabi sa pila kumata bendisyonan na kami babaan ti Santo Espiritu tapno kakadwa kami nga makaawat iti espiritual nga bendisyon nga agapagtawad ken ka kada si pasakbay panagtultuloy mi sa pila kumata ti baylaygi ket ipaay mo kanditot mo itang rabi at itidawat ken kararag mi babaan tinagan na apong Jesucristo. Amen. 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 Salamat kina po Diyos. Brother Bernard, kadaitang rabi manan, nagkakadwa tayo, ayat nga, kabusta. Maragsakan ti puso mi, datay tayo programa, kan nagkadwaan na kami, nagkandang dama, iti panagdengdengag, dagiti kansyon nga nailangitan, kan iti maangay nga panagadal ti sasaw ni Apo. Patagarot nga rabi, kat dawatan tayo man, dati operator tayo, nga i-flash na, dagiti nagnagan, dagiti kakabsat tayo, diti screen, tapno makablaawan tayo da at nangarabi iti dagiti gagayom kan iran ting kapsa. Dawat tayo kani kapsa tayong operator. Ni kapsa tayo Ruben Perenya Pirey watching from Mendez Cavite. Amen. Salamat kani Apo kadwada ka anong Ruben. Kan kastamat dagiti dumapay nga iran tayong kakabsat. Nga daan mo't lang kanya tayo datang ngarabi iti din na tayo dagiti gagayom tayo. Ket bibuya da Dwa tayo matnikap sa tayo, lari, ibuyat. Na yung banggarabi tayo amin, kakapsat, kan gagayam. Wala na. Amen. Salamat ka na Apo. Salamat ni kapsat tayo, Orwell Amistad. Na yung banggarabi kakapsat, gagayam ni Apo, iti may daydayaw tatangarabi. Amen. Wala na. Amen. Salamat ka na Apo. Diyos, kan ni kapsat tayo, Boyet Miguel. Na yung banggarabi tayo amin, kakapsat, kan gagayam. Wala na. Ni kapsat tayo nga Boyet, kat manipit pa Jeric Puerto na Baisia. Kan ni kapsat tayo mga Anor, Rogelio, madaydayo iti Apo Jesus at tangarabi. Amen. Kunana. Naragsak nga panagkabla ako da kayo at tangarabi kakapsat. Ken gagayom iti pamati. Bubuyak dito ilagilayan congregation Sulan Sultan Kardaran. Amen. Salamat kina Apo Dios. Patuloy dagiting kakapsat tayo Manong Bernard. Tuloy mo man. Amen. Dati panagtultuloy tayo nga panagbasa dagiti comments dagiti kakapsat tayo ni Sister Geraldine Tabago. Kunanakat na imbag arabi kada kayo kami. Ay ito nga gagayang kan kakabsat niya po. Agbuy-buya isuna, manipod pa ijay Aurora Congregation. Sa agyaman kami dahita nga, panagkastamat ni Brother Rolando Gamino na imbag
Ken nagasat nga rabi iyaw amin, kakabsat, madaydayaw ni Apo Dios. Sa atin mo ti impatulod na nga mensahe na. Kastamot ni Sister ni Nanay Elizabeth Dapon, na imbag nga rabi kata kayo amin, kakabsat, madaydayaw ni Apo Dios. Nagyaman kami data comments, kan kastamot ni Ditas Daria, madaydayaw ni Apo Dios, watching isuna from Sumapang Bata, Malolos, Bulacan. So, gyamang kami dahil nga kapsa tayo, nakadua tayo, kastamot ni Brother Benigno Finuya. Agbibuhi isuna, manipod ng para congregation, kahit kunana, na imbag nga rabi, kakapsat, madaydayaw ni Apo tayo. Amen. Gyamang kami, dahil ito nga, kung comments yung nga ipatpatulod nyo, ito ikwa tayo, chat box tayo, kat mangmangtod ti karit, tapno ating nga programa tayo makapagtuloy-tuloy. Kata, sa paila kumakat, di kayo nga maumuma nga sumuporta tayo ito nga programa tayo. Brother? Amen. Salamat kina po Diyos, kabsat, Bernard. At tagarot kat awisan na kayo, ayatin nga kabsat, nuhan kayo pa yung nakapag-share, nakapag-like, tadi programa tayo, kat i-like yung kumakakabsat, kat i-share, dagiti nga trabaho ni Apo, na ito nga banag, katakil ti maramid na, para iti pananging waragawag, iti Ebanghelyo na. Adaan tayo iti Facebook, kan adaan mo tin iti YouTube. Ayatin nga kapsa. Sa YouTube channel tayo, The Church of God in the Philippines. Kat masarakan mo lang iti Facebook kan di YouTube. So nga, mabalin tayo buyagan, kan share tayo mo tin. Ito iti gagayom kan kakapsa tayo, mandang iti GC tayo. Tapno makita ta, iti nga trabaho ni Apo, kat makabuya ta, makadunod ta. Iti napatugunay nga sasauna, tapno malukutan, matignay dagiti puso da pagarup dagiti na spiritualan nga bambana. Manong kapsat, Manong Bernard. Kat ti panagtuloy tayo nga rod, gagayam kat kakapsat kat mapantayuman mangagan ay ito may isang nainlangitan nga kansyon nga ipaay kada tayo ni Brother Roldan Repose, manipot pa ijay Aurora Congregation. Denggan tayo man dati kansyon na. Amen. Kabsat ko itibiyag mo ni Ma'am Nayen di ayat mo ti Apo impasnek umeten ti trabaho sagpaminsan nga umay ti Domingo awanen day diriktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti Apo binayam nga naglabas iti tiyempo italentum inted na impupok mo at sumika ni Jesus ay ayatin na ka tarigagay ang abiyag mo may simpa isubling day dida mo nga ayat mo umigta ka nga agserbi iti Apo talipatang kadin kabsat iti damo napalalo unay ti sangsangit mo inkarim ti sangwanan iti Apo na agserbi ka ingana tungpalgag mo agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka tarigagay ng abiyag mo may simpa
hayat mo. Rumigta ka nga agserbi iti Apo. Sudin ita mo nga hayat mo. Rumigta ka nga agserbi iti Apo. Amen. Agyaman tayo dito nga kansyon ngayon pa ni Brother Roldan Prepose nga mapuluan ti agsublika. Pudno no unay nga para kadagiti kakapsat tayo nga di mamiis pamati na ket kung kuna nga rodi kansyon agsubli tayo manen kini Apo. Ket agyaman tayo dito nga nailangit nga kansyon nang tadmanen ti karet kada tayo. Ken tatangaro ti mapantay nga rod dagiti pakdaar ti araramid ni Apo ket ayaban tayo man ni Brother Alvin tayo so ti mga anunsyo dagiti araramid nga masakbayan. Brother Alvin. Naimbag na rabi, kada tayo amin kakapsat. Dagiti aramid ti Apo na aramid iti bulan ti Marso ken Abril. Iti March 27, maaramid iti umuna na quarterly midnight prayer meeting. Mangrugi iti alas 7 ti rabii, jay Paniki Chapel, Lakayanga. Iti March 28, celebraran tayo iti magkainem nga anibersaryo iti trabaho ti Apo sa online. Iti April 3, maramid ti 7 last word, communion, ken feet washing, mangrugi iti alas 2, ti Malem, ijay Paniki Chapel. Iti April 4 ken 5, maramid ti makisiyam nga Thanksgiving, jay Iglesia ti Diyos, jay Hong Kong. Ken may sabay ken met panangaramida iti 7 last words, communion ken feet washing. Ken tininawas nga online prayer meeting tayo iti tunggal Lunes iti rabii mangrugi iti alas 8. Suportaran tayo ken ikararag tayo dagitoy tapno magunod iti panagbanlaygi dagiti aramid iti Apo. Dahil talay dagiti anunsyo tayo ita rabii ken manen may naimbag nga rabii kada tayo amin kakapsat. Amen. Amen. Salamat, Brother Alvin. Di nagmayat dahil nga giti programa nga umay para dagiti trabaho ni Apo. Ket kirakararag tayo ayatin nga kapsat, Brother Bernard, dagiti nga banag. Ket ni Apo kung mati pudno magbalaygi. Ken may tag-ay kadagiti nga trabaho na nga umay. Ken mangited iti pigsa. Ken karit nga ni spiritualan. Kadagiti amin nga namati kung kana. Ken dagiti anak na. Tatagarod nga rabi, dawatan tayo ka rin ni Sister Saira nga i-flash na dagiti. Kapsat tayo, kayim tayo nga kamagkablaaw. Dagiti nagnaganda, ni kapsat tayo Linda Iglesia. Magandang gabi mga kapatid. Amen. Salamat kina Apo, kadwada ka. Kapsat. Kastamat ni Aya de la Serna, manipod pa J. Canada. Naimbag nga rabi, mga kapsat. Amen. Salamat kina Apo, kadwada ka data. Rabi, Saraya. Salamat, nagbibuyat ng Rabi, kapsat tayo, Josephine Ordonio Dumrique. Amen, salamat kina Apo. Doon tayo kapsat tayo. Salamat ni Magdalena, Figasita Pinolyar. Amen. Naimbag, Arabi ka kapsat, may dayaw ti Apo. Amen, salamat kina Apo. Brother Bernard, tuloy mo man iti. Kaya ti panagtuloy tayo nga ro, dahil nga panagbasa, dagiti impatulo, dagiti kakapsat tayo. Ni Brother Ronald Gamit Manansala, nanagat na yung pangarabing kakapsat. So, ti kablaw na mo, tangarabi. Kan
nakadwa tayo mo ni Gilbert Abara. Amen. Nagbubuhay so ng rabi, tangara iti programa tayo. Kan kastamot ni Florencio Dumundon, kan ni Sister Letty, katagbubuhay da, itang rabi, iti programa tayo. Kaya man kami dagita nga support tayo, nga panagtultuli nga panagbuya. Kastamot ni Brother Daniel Domrique. Amen. Kuna na madaydayaw tiapo. So, gyamang kami dagita nga ipatpatulod yung mensahe. Kastamot ni Sister Shannon Ritubado. Amen. Nagkatawa tayo. Agbubuyat ang rabi. Kaya gyamang kami dagita nga mensahe nga comments yun. Iti chat box kaya tultuli ko mga suportaran tayo. Kaya itangarod ko. Ipasa ko at kini Brother Armando, iti panagtultul iti programa tayo. Amen. At tagarod, Brother Bernard, kablawan tayo, madagiti kapsat tayo. Nga nadanon, dagiti panakayanak da, no birthday da. Ay flash na iti operator tayo, iti video kilate para iti panagkablaw kada tayo. Kada tangarabi. Pag-flash mo man kapsat. Amen. So, Syra, any birthday greetings tayo, Ustad? Amen. Brother Bernard? Amen. Tagyaman tayo dagita nga kakapsatay nga dumtong dagiti panakayanak da iti bulan ti Marso. Tangarod nga kakapsat nga mapantayo manen iti panagdengeg iti kansyon nga langitan nga ipaay kada tayo dagiti kakapsat tayo nga mothers ijay la Trinidad ket paulo na ti kansyon daket kunana likudak bagik sara ket tuping ka. Ket denggan tayo man daytoy nga kansyon dagiti kakapsat tayo nga mothers in La Trinidad.
Amen. Nagyaman tayo dito nga kansyon nga impay dagiti kakapsat tayo. Manipo di jay La Trinidad Congregation. Brother? Amen. Salamat kina po tayo nagpintasunay nga mensahe na itang kansyon nga nailangitan. Iti Ilocano version iti Let me lose myself and find it, Lord, to thee. Salamat ka rin kina po, Brother Bernard. Tatagarood ka kadaiting nga kanito. Kabayatan na, kayaban tayo. Hindi kapsat tayo. Ni Brother Jet Batalya, malibot pa iti La Trinidad Benguet. Nga iso tiyo sarad ni Apo Tata nga rabi. Nga mangipaduyak-yak dagiti napatag nga sasawa na. Brother Jet? Mga rabi aming kakabsat. Nagyamar kiniapo ta inakkanak ti gundaway tapno may parangarang man ti sasao ni Apo. Tatang rabi. Ito'y dalan ti kinasanto. Maparaburan tayo kumakabsat. Ketika ito nga ibingay kinyayo, dito ay umuna nga Korinto. 1 Corinthian. Umuna nga Korinto nga kunana. 3:9. Korinto 3:9. Kunana dito ay katulungan na kam ti Diyos. Da kayo ti talon o talunan ti Diyos. Da kayo ti balayen ti Diyos. Iti nga teksto, ti kahit ko nga ikan ti punto, dito ay da kayo ti balayen ti Diyos. Ye English tayo you are God's building. Muyo ti iglesia ti Diyos, nayari ti ado nga bambanag. Nayari ti babae, nayari ti balay, nayari ti kulungan, arban, nayari ti bagi ti tao. Nayari ti nga pagay dito mga kuna ato ti ay pakayarigan na dito nayari ti maysa nga balay o templo. Iso nga di umuna nga panahon, literal nga templo ti paramid ni Apo tayo. Ijay kung kunatay nga Tabernacle of Moses. Ijay nga imuna nga nagaramid ti pagtaengan ti Dios kano idi. Literal nga taeng ti Apo iti inaramid ti tao.
Kati di panahon ni David, di suna ko mati mga itadar dayay Solomon Temple ka. Ang palubos ni Apo, ang nadalos ni ni David ide. Kat ni anak natin nang itadar ni Solomon. Iso nga ti Iglesia ti Diyos nangyari ti templo o balay nga pagtaangan ti Diyos. Literal idi. Kat makita tayo dito ti pangarig nga di templo ni Solomon. Literal idi nga agtaang ni Apo di jay. Kat tatanga panahon ay ti templo ni Solomon o Temple of God. Iglesia dito yan. Ang literalan. So nga timbaga ni Apo anak to nga agtaeng wala di Hebrew. Anak to nga agtaengan te iti balay nga inaramid ti ima. Nadikat ti pagtaeng akton. Da kayo ti templo ko agnaetak to di puso yo. So nga di Old Testament time panay nga literal idi. Tatak nga panahon na espiritualan aminan. So nga di jay templo ni Solomon no mapantay jay iti pangarig jay templo ni Solomon ide kani templo na tatan ay iglesia ti Dios. Ito ay 1 King 6:2 una na 6:2 sige una ari. Ket ti balay a pinutar ni Ari Solomon maipaay ken Jehovah ti katidtog na innem apulo nga siko. Di dati panahon na di siko ti gamitin na ka. Di may isa nga siko. Di English cubits day ka. 1.5 feet na di siko. Kan 18 inches day. Ti kaya nasa unday ay. Kadaya ti pinutar mga naro inaramid ni Solomon. Ti katidtog na innem apulo nga siko. No, day may nga siko 1.5 feet. O, dagay ti agkotimatan, narigat ti nakapuyak ti mat ka. Ket ti kakaaba na, kaakaba na, atidong na. Ay, dua nga pulo asiko. Times 1.5 feet day ay. Takla na. Ket ti katayag na. At kangato na. Katayag na. 30 asiko. Takkel nga templo na. Dahil tinaramid ni Solomon. Yung paramid ni Apo, kini Solomon. Kaya tamo yun, dahil tatanga panahon, iti nga templo, spiritualan. Yan. Ide literal, ni Solomon tinangita der, pagtangan ni Apo. Pero tatag spiritualan. Ay pagtangan ni Apo nga templo, iso dito ti iglesia na. Kasi sino tinang ibangon dita? Awan sa bali ni Apo tayo Kristo. Sa nga kuna na jay Mateo 16:18. Mateo 6:16-18. Ket siya kunak matking ka, asika Pedro ka. Kiti dayto ya bato, ti bato reta ni Kristo dayay. Ni Pedro dayay stone na dayay. Batsik nga bato ni Pedro. Kami kung kunada ka ni Pedro ka no ti fundador ti iglesia nga intader ti tao. Yung malipay dayay, ampay nga usto dayay. Ket kunana 16. Ket ti dayto nga bato, bangunot to ti iglesia. Sino di nga bato? Ni Kristo. Iso ti mangbangon, ni Kristo, ti iglesia na. Iso nga, imbaga na dito, bangunot to ti iglesia, kuna na. Kaya nasawon, may isa nga iglesia. Hanay yung nga bangunot to dagiti iglesia
Kanang imbaga dagiti iglesia ket. Timbaga no, bangunag to ti iglesia may maysa. So nga may maysa ti iglesia ni Apo tayong Jesucristo. Nga intadder ni Apo o ni Kristo. Kaya tapay nga nagatong iglesia tatan. Agya intadder ti tao dita. Intadder ti tao ado ti malina, ado ti hanga kusto. Nasursuro na. Nga hanga mayan nato. Iti nasantuan nga kasuratan. Ngano ni Kristo tinang bangon, inawat tayo suna, surutin tayo. Gusto dayay panangikasaba tayo iti ebanghelyo dagiti sasaw ni Apo. So nagagarap ni ti Biblia ka ni Kristo is ti pudno ka. So nga napudno, no awatan tayo ni Kristo, napudno ti inawat tayo, napudno ti kasaba tayo. So nga dahil ti panahon tatang na bambanag. Nga hanga literalan nga templo no diket tapadagi jay dumag patpadadal ti literal nga templo nga ta padpadakkelan da amoy adu dagiti iglesia nga padpadakkelan da ti simbahan na nagdarakkel nga simbahan tagayam ti pamati dati ta agtayab to ano nangagko daytan mamindwak nga nanggitan do nga sekta itinangit ko nga iso nga nagdarakkel gam ti templo da agtayab to ano dayjay kami ti aramidon da mga literalan nga umay ni Apo alaan nanto ti iglesia na gitangatang datayo ti templo ti Dios si tayo ti agtayab si tayo ti alaan ni Apo no nadalos ti puso tayo makadwa tayo dijay katsap nga kunana antay pagbagang rapture kami no rapture ti pagbagang sa bali man nga sursuro dayan ti sekta ti relihiyonan dadagitin tayo kung ti Biblia ka ti Tagalog ka katsap kunana alaan na tayo nga pangataw ang literal nga balay o templo nga inaramid ti tao no diket datayo ti templo ti Dios datayo mismo iti alaan na ti mauding aldaw ket may sapay nga makita tayo dito ay nga templo iso ti pagtangan iti Dios iso nga nagparamid ni Apo tayo ken ni Solomon iti sabay di pala Temple of Solomon aggijan ni Apo jayan di do nga kwarto dayjay ka di holy place ken holiest of holy di jay may kadwa nga kwarto isu dayjay ti kuna tayo nga holiest of holy kinasantuan nga perme arijay ti presensya ti Apo ijay sakay na glory nga kung kunana ijay bato nga ay ko nga ijay tipan ay kaban ng tipan nga kung kunana at dati doang anghel di jay ijay tingana ijay nga rumrumar dayjay naglawag nga presensya ti Apo nanusumrot dayjay high priest kailangan agkwapay aputan na jis mata na tanong makita na jay mata iso na iso nga dayjay ti kwa iti talagang literal iti data nagaramid man niya nagparamid ni Apo ti dakkel nga talaga dayjay ti kayarigan ti iglesia ti Dios nga agtaeng iti presensya na iti iglesia na no may katayo basol sumrek ti Espiritu Santo sumrek ti Dios ti puso tayo ken agbiag tayo nga na santo ti panahon nga agdama iso nga dayjay kita nyo na ket iti mo nang patawan ita ti pagtaengan iti Dios nga talaga ngem nga panahon datayo iti pagtaengan na Apo ti tao di Efeso 2:22 basahan tayo dito Efeso 2:22 iso pakaykuyugan nyo met mabangbangunan o mabangbangon tapno pagbalayan ti Dios babaen ti Espiritu
Isu nga DJ iglesia tatta, tayo mismo, tao mismo. Ha? Nga nakuyugan tayo kat mabangbangon, kung nanagarugtap no, pagbalayan ti Diyos, babaan ti Espiritu Santo. Isu nga DJ surusuro ti Biblia, ajay duwa nga kwarto, ajay holy place, nga kung kuna tayo. Nginawat tayo na po, sumrot tayo jay. Ha? Ada Espiritu ti jayon, ngam tajay pelang kwa, ay ruar. Ha? Yung namapasanto tayo, kung nanagarot ti Biblia ka, umunod ti puso yo, sasa inyo, kung natin Tagalog tayo. So nga may kadwa nga place, ay ti Holy is of Holy, dadya ti presensya ti Espiritu Santo, no may karnality nga kuna na, sumrot ti Espiritu Santo, di puso tayo. So iti pagbaga tayo nga entire sanctification, nananay nga panagsanto. Nasanto tayo ijay justification, or ijay may nga kwarto, nga pagsanton na tayong tupay, nga pirme, ijay may kadwa nga kwarto. So nga makita yung kapsat, may sabay ko na na Hebreo 9:11. Hebreo 9:11. Hebreo 9:11. Anak ko na take kapsat. Ngem, idi nga imay ni Kristo, kangatuan apadi, dagiti na imbag abambanag nga umayto, gaputi dakdakkel, kinasayat ap tabernakulo, asaan anaramid babaan ti ima, kaya nasauan saan nga ito'y apan naka parswa. Hanggang naramid ti ima, na yung Temple of Solomon, kaya naramid ti ima dahil yung Temple ni Solomon. Pero dito ay imbangon ni Apo Jesu Kristo, ni Apong Kristo mismo, spiritual dito tatak. Mawatay ni Apo, may nahintay di iglesia, si tayo tatati pagtaangan ni Apo tayo nga Jesu Kristo. So, kung na pa yung Aramid 17:24, 17, 24. Apit ko na dito. 17:24, dagiti Aramid. Tati Diyos nagaramid ti lubong kan dagiti aming abambanag ng takingkwana. Idintungan ni nga iso ti Apo, ti langit, kinti daga, saan nga agnaad, kadagiti templo, nga inaramid dagiti ima. Ide Old Testament, nagtang isuna, ginaramid ti ima. Pero ta New Testamentan, ay ti panahon tayo, ang agtang di ay literal na building, literal nga balay, nga templo. No, di ka, kung na nagarod na kayo ti templo ti Diyos, si tayo ti pagnagdan na, iti puso tayo. So nga naglawag dahi kabsat na. So ano nawat tayo ni Apo ti agbalay ti puso tayo. So nga 1 Corinthians 3:16, muna ka Korinto 3:16, muna to. Di kaya mo kay ti templo iti Dios. Oh, popular ko dito, popular verse. Di kaya mo dakay ti templo ti Dios. Kiti ti Espiritu ti Dios agtaeng kada kayo. So nga DJ tatang panahon ang importante DJ pagtaengan o DJ inaramid nga templo yung building Importante di tao nga aggimgimong giunod ti balay o building dagiti iso dagiti talaga nga templo dagiti tao tayo mismo. So nga ore basit ti pagtaengan tayo o ti pagdaydayawan tayo o kubulan ari ti templo ti Dios. Kagi namati kini Apo. So nga ni Apo idi nga nagpataad ti kapilya di ba? Pagigimungan da, igit ti baybay, igit ti karayan, ijay bambantay, di mga dadalisuna,
Ti tao iso ti templo ti Dios ko, iso ti pagtangan na apang importante ti pagtangan nga kwa, uray tatanga panahon, uray kubo lang, uray balay lang, dagiti dumduma kami tataka. Yaket ti makigimong kinyayo ta balay lang ti paggigimongan nyo, ti kayda nga paggigimongan ka dahil nagdakkel nga simbahan, iso nga ato ti mamapanjay. Iso nga no maminsan, no balay na ti paggigimongan tayo, di kay ti mapan, marigrigat kayo lang. No madati watay tatan, dati building tayo matan, ano, umadado tayo. So nga agaramid tayo mati building, paggigimongan tayo. May sabay, ay templo ni Solomon di amoy nga nakalupkupan ti kwada ito, iti balitok. It covered with gold. No imagine nyo dayay templo ni Solomon di. Nakalupkupan o ruar ken uneg na nakalupkupan ti balitok. Kunada 1 inch ka. Kasam di 1 inch. Aji templo nga dayay aji lawa na nga dayay ka. Nangalalanda nga ta ti balitok ya. Dapay karot ti rumor nga aji oper karot ti kano Pilipinas, iti kano mo no. Agim imagine la dagi jay daduma nga iti kano Pilipinas dayay may oper nga nakaalaan ti gold, gata nagadukan ti gold dito Pilipinas. Iso nga amoy ruar ken uneg nakalupkupan ti balitok. Kunada di ay nabasa ng article 3 kilometers away no masilnagan ti init sumilsilap. Adayo pa lang makita mo di templo ni Solomon sa gumilap-gilap, sumilap-silap gaputi balitok. So nga ako na dito ay 1 Corinthians 6:22. Ket ti si bubukol a balay kinalupkupan na iti balitok, kinalupkupan na. Aginggay tinalpas ti amin nga balay. Kastamot ti amin nga altar, pati ti altar ka. Maipay ti orakulo, kinalupkupan na iti balitok. Agasam dayan, nagadunga. Iso nga di sinirot ni Titus the Great dayay. Ni General Titus di 70 AD. Tinakaw na o inala namin di balitok. Kunada 90 billion, hindi ka no, $90 billion ka no. Hala nga, 90 billion data siguro na trillions of dollars siguro tata dayan. Inala daday nga balitok ni panahon ni Roman Empire, sinirot dati Jerusalem, pinerdida di templo ni Solomon, inala dami nga balitok na dayan. Gasam dayan nga, tatanya ti simbolo na, iti balitok. So no mangidyo dayi kwa, bali at dati mali na dayi when we all get to heaven. Dayi ka no langit, badbadkan tayo ti balitok. Tituktukuyin na dayi nga di Revelation dayi, Apocalypse. Iglesia dayi, ito pa lang iglesia dayi. Iso nga dayi balitok, di iglesia. Ti simbolo ti balitok, kinapudno, truth. So nga nung babasa iti Biblia, ay balitok nga nito the Old and New Testament. Di literal, the Old Testament. Pero dito panahon tayo tata, ti balitok, kinapudno. So nga kuna na jay 1 Timothy 3:15. Nabasa tayo jay 1 Timothy 3:15. Una Timoteo 3:15. Ngem no mabayag to tapno amonyo no kasano ti may parbeng kababalin iti sangkabalayan ti Dios. Sangkabalayan ti Dios. Iso ti balay ni Apo, ti iglesia ti Dios. Iso ti iglesia ti Dios. Asibibiyag nga adigi ken sa diri ti kinapudno. So ay gold, ay balitok, simbolo ti kinapudno dayay.
Iso nga no, inawat tayo ni Apo, na inayon tayo di iglesia na, dahil lang iglesia ti Diyos, ti agisurusuro ti kinapudno. Sa nga sekta ti relihiyon, adda ti pudno, adda mali. No minsan, adda do ti mali, kaysa di pudno. Iso nga ti iglesia ti Diyos, puro nga ginto dayta, puro nga kinapudno dayta, awan ti mali na. Ti panangi kasaba ti ebanghelyo ni Apo Jesu Kristo. Ti may sapay, ti templo ni Solomon ide, inaramid na nga awan ti pangay, awan ti tagtagari, without noise, kuna na ti English ka. Ako na dito ay 1 King 6:7. Ket ti balay, idi maputputar, hindi tatader na. Naputar kadagiti batbato nga naisagana di jay pagalaan. Katawan uray martilyo. Kita nyo dito ay ano agi gamgamit na. Iyay bato kada kay kayo. Di jay ijay bato no natiji na nga bato ijay da nga kuan. Ano gadayan pinisi-pisi no inatur da jayon. Ket kunana ket awan iti martilyo. Kita nyo dito na uray wasay, uray anya nga arwatan alandok ang nangeg ti balay. Ti bayat ti panakaputar na. Iti inaramid ta dito awan kano ti. Kita nyo dito nga naglaing ti ko dito, naglaing ni Solomon. Nagijay ko nakasalay ko nga pag ikabil mo lang nan. Ket awan ti mangeg mo nga agpukpuk ti martilyo, awan ti mangeg mo agragade, awan ti mangeg mo agpukpukaw. Nagulimak iti panagaramid da daytoy nga templo. Anya ti kaya nasa unday ta kabsat. Nga ti iglesia ti Dios. Awan ti agtantanabutob, awan ti agreklamo, awan ti agririri. Iso nga dinaramid ta iti templo ti Apo awan ti agririri, awan ti agtantanabutob, awan ti agpukapukaw. Agasam da yan nagpintas nga tanga buyanon. Ay kabil da nag-iiba bato, hindi na malpas. Ti kaya ray ganda jay, kasi ka na ti iglesia ti Apo. Ngawan ti re-re-re, awan ti iso nga na dito ay 1 Corinthians 12. Umuna nga Korinto, kapitulo 12, 24-25. Ako na dito tigabsat. Idinto nga dagiti kamkameng analidnos, awan ti pakasapulan da. Dati kamkameng ni Kristo ay kasla bagi deta. Ngem ti Dios inurnos na ti bagi nga inikkan na ti dakkel dayaw dayjay kamkameng nga agkurang kastama dayjay templo ni Sir inurnos na. Awan ti manged mo nga ririri, awan ti nagpukapukaw. Tapno awan kuma ti panagsisina iti bagi. No di ket dagiti kamkameng agsisinakit da ti maysa ken maysa. Iti simbolo na nga agsisinakit da titinulong da. Isu nga dayto ti kungkunan nga iglesia ti Apo. Isu nga iti naramid da day templo ti Solomon nagulimat. Isu nga kasi kumama ti iglesia ti Dios, asaway kasi ti iglesia ti Dios ko. Andalagi di may lalaok. Ang mga kadto nga talaga di iglesia makikadkadto lang. Kung nato yung agin sisingpat nga iso nga nagulo, dati gulgulo na basit. Ket ni Apon to ti mangdaro sa amin kita ta umaito ni Apo. Umaito ni Apo ko na masarakan na ti iglesia na awan tulaw na, awan karket na santo kuna na no may nang tualaan. So nga non tayo pakasanto anday to makadwa di jay bangir nga biag no may to ni Apo Jesu Kristo.
Tatta, ti may sapay. Di templo ni Solomon. Medyo ano ni. Paspasan tayo lang. Templo ni Solomon, ano na. First King chapter 7 verse 5. Ano ti kaya ragan ti templo ni Solomon? 7:5 ko na to. It amin dagiti rikep ken ti bautek. Naramid da a kwadro-kwadro o kwadrado kadagiti kayo ket ti tawa na ibatog ken ti tawa iti nakatlo kaunda. Kaya nasa na ajay iglesia ni Apo tatang panahon. Di panahon ni Solomon nagbibinatog talagang ajay bato no ikabil mo di may isang bato awan ti makita nga ay nga awan ti masirit mo nga di panahon ni templo ni Solomon talagang fitly together na nagkikinasida nga pirme awan ti makita nga masirit nga abot na. So nga ko na Efeso chapter 2. Deta ti kaya ragan ti iglesia ti Dios tatang panahon. Efeso kapitulo 2 versikulo 20-21. Nati kaya nasa mga kabsat. Anabangon itirabaw ti simiento dagiti apostol ken dagiti mamadto ken ni Kristo Jesus metlaeng ti bato anang nangruna ti iking. Di iking ka tatala na basa dati ko. Di iking ka dagi kunan kay batong panulok kunan niya pundasyon na talaga. No next Sunday di ti pagadalan tayo di foundation ka. Ni Kristo ti foundation. Ken kuana tunggal balay nga aga-alot. Medyo wala nangunog nga Ilocano dito. Di panakasang sangal na rumang ay maipay may nga templo na santuan iti Apo. Iji English na ito fitly together. Kasi di panahon ni Solomon fitly together talaga na. Kaya nasa uwan no ti iglesia ti Dios awan ti ayun nga agtitinulong kasi di bagay. Agtitinulong na iya awan ti awan di jay halimbawa di bagay aming kadwa di jay adati aramiden da adati trabaho da awan ti awan trabaho na jay kastam di templo ni Solomon di fitly together iso nga garaw-garaw. O kita nyo ti may isang nga building no talaga nga na simpati panakaramid na ang galala ang marba dayta. Yung nagpintas ti templo nga dayta nga kaya ragan ti iglesia ti Dios. Iso nga yung templo nagmayat ti kuana kati ti jay First King 7:1 ti templo ni Solomon naramid dayto iti talagang purpuro nga strong foundation kuna nagarod ti English kuna 7:21 ti RRA ket iso pinatakder na dagiti adadigi iti balkon ti templo ket iso pinatakder na ti aking kanawan nga dagiti nga adigi ket ginaladan na itinagan ni Joaquin ket iso pinagtader na iti ken igid nga adigi ket ginaladan na itinagan ti Boaz. Iso nga talaga nga duwa nga adigi dayta nga napigsa ore siguro gangganad ti iti nga panahon ore gangganad siguro ti intensity 10 hanga marba. At igaro da pundasyon dito kapilyami dito dito'y nagana dito yan. Ito'y pundasyon mi dito'y La Trinidad. Kunak kini Brother Ede, naggana din niya kasano, ura intensity 10 data ko na. Kita nyo?
Iso nga daya gararami di nga porman ko na nagdakkel oray ti ko na, nagdakkel ti adigi na. Pastor ba kisayan tayo, dia, mamungkis kisayan na. No inya ti nakakabilita, iso ti itader mo na. So nga dumagi jay kurak nga kuangay. Kisayan dati simento, kisayan dati tilanlandok, iso nga marba nga dagos. Iso nga ti spiritual nga templo ti Apo, talaga nga nalagdareta. Ti umuna ti pundasyon ni Kristo, tapos dagiti adigi, dagiti apostol, dagiti datayo nga imawat kini Apo, iso nga very strong. Iso nga data ti makita tayo. Kiti maude, yung 1 King 8:11. Medyo nagkwata yan san. Nag-overtime man. 1 King 8:11. Iti kasta, dagiti papadi, dida, nabarin, daktader, nga aganong, agapo ti ulap. Tatidayag ti Jehova, pinununa ti balay ni Jehova. Iso di literal nga templo ni Solomon, kung nagarot kanya ito time. Ay templo ni Solomon, at iti first room, ay iti kinasanto nga kwarto. Di may kato nga kwarto, holiest of holy, kinasansanto pa, kung ano na diyan. Ay tabernakulo di diyan, ay kung ano tayo nga, ay balayan na gigi kwa. Hindi umuna nga panawan. Lipata mo day ay. Patay na ibagakon ka. Takahon nga kasiyay. Tapos si Jay ngato na at dati duwa nga anghel. Nga day Jay kwada nga Jay payak da nagkasta. Parintumang da nakakasta day payak da. Di Jay unag na nga day Jay. Kaya mo naman yung teksto day Jay. Dito yung Old Testament. Ay tikon ko natin nga sakay na glory. Every year, agpakita ni Apo di jay ka na kalawlawag iso na malawagan ti aming nga templo. Ure jay rarpay. Iso nga jay papade, lalaro jay high priest. Hanga makasitrip di jay, no, hana nga bungan ti matana, tamatay iso na. Because of that presence of the Lord. Iso nga tatanga panahon, na jay templo ti Apo. Iso ti ibagbaga tayo nga ito revelation. Ito dito mga sekta ti translation da dito yo ti panangi pataros da dito langitan ka nga mamoy hang langit da ito iso da ito ti iglesia ti Apo. Revelation 21:23 to 27. So ano basahan tayo kung ano ito ket ti syudad. Ti syudad nga na ito. Tamo dagito dumat interpretasyon ti syudad di kano langitan. Dahil syudad dito iso dito ti iglesia ti Dios. Awan ti pakasapulan na. Iti init wenno ti bulan tapno silnagan na ti dayag ti Dios. Iso ti nanglawag kenkwana ket ti pagsilawan na iso ti kordero. Iso ni Kristo iso ti founder of the church. Iso na mula ti mangsilaw. Ito hanga di jay langit da ito. Langit di kung kunalagi dado mga interpretasyon da. Ket kadagiti panagpagarian magmagdadan to itilawag na. Iti dagiti ari ti daga yegda kinkwana ti dayagda. Ket dagiti ruangan na sandan to nga marikapan. Ure kaano ti aldaw tawanan to ti Rabi Sajay. Ket yegdan to kinkwana ti dayag ken ti dayaw dagiti pagarian. Awan to ti Rabi Jande kuna nagarod ti kaano ti aldaw ta awan to ti Rabi Sajay kuna na. Ay ti iglesia ti Dios sa lawag ni Kristo lawag amin na wala nagarod, we are light of the world. So nga di iglesia ti Apo, light of the world data. So nga kung na tayo nga di iglesia ti Diyos, awan ti sipngat, kaya nasa awan. Di iglesia ti Diyos, awan ti maragbasol. Panay nga lawag,
panay nga na isalakan ti basol. Tadi ka may nayon ti iglesia ti Dios no, managbasol ti tao. Hanga may nayon, ijay templo o ijay iglesia ni Apo. Ket yignanto kankwana ti dayag ken ti dayaw dagiti pagarian, ti pagarian. Ket santo nga sumrek kenkwana uray kaano ti anyaman anarugit. Isu nga iglesia ti Dios nga mabaling nga may lang ti kalding jay kaya naso ti managbasol. Aming nga kadwa jay lawag, aming nga kadwa jay Kristiyano o nagsalakan ti basol. Tano nagbasol, ikatin ni Apo di iglesia na. Wenno uray si asino nga agaramid ti makarimon, wenno ulbod, no dilaan dagijay adda na isurat iti pagbasaan ti biag akukwa ti kordero. Kita nyo tayo yan ay ti pakayarigan ti iglesia ti Diyos nga espiritual. Ay syudad nga dayay, the city of God, iso ti iglesia ti Diyos, awan ti sipnot diyay, awan ti rabi diyay, panay nga lawag, kaya nasawan. Iglesia ti Diyos, awan ti managbasol nga kadwa diyay, panay nga nalawag nga kangkanayon. Hanga makasrag gamin ti makarimon, ti managbasol, diyay, ay templo nga espiritual, nga balay ni Apo tayo sa Kristo. So, rin natin nagadalan tayo, medyo nag-ti angkor tayo. Day tayo ni Apo. Tayo kaya angkor. Amen. Nagyaman tayo dito nga mensahe. Nga naipay kada tayo. Amen. At sa pila kumakit nawatan tayo nga nananay. Ajay mensahe tang rabi nga nakita tayo kat no, talagang inawa tayo ni Apo. Datayo dito ng Diyos. Brother Armando. Amen. Salamat. Kaya po Diyos, kakapsat, kahit ang lawag ka nagpintas ng mensahe na tatang Arabi. Salamat kada kayo, kinatuan na kami. Hingga na katagiting kanito. Salamat din ko, Ana. Panang tarabay, Espiritu Santo. Amin nga nag-shot nga bambanag na dagito. Nagsasalat tayo, kapo ito. Kinashot natin, kinimbat, yung pamalayat natin, yung galmay sa atin. Yan. Agad grabe ay nga kapsat ket patanan tayo di pa nagsira na panagkararan sa pagtutuo ni Panginoon nga kapsat. Amami nga manakabali namin na po. Salamat. Maraming grabe maglabag unay nga mensahe. Tudno nga iti tao nga mawat kita ket isu iti pagnaedam ti puso na di ka mabigyan ken iti aramid na iti biag na ket na santo. Ang nararamid ito, ang pag nakama mga nabasol, hindi ka magmagna iti dalan iti labag, dalan iti masimpa iti biyag na. Mawat kang ba. Nagarod nga rabi, kasi ako may iti tumulong dito ng Maysa, ang programa, iti nagtagngag, iti ka yung may handa kami nga dati programa, tulungan na kami Apo, matay nga bindisyon. Madaan, tignaw, di paspuso ni. Hindi mo na yung tawag, may nga banag, may padayak-yak kung iwaragawa. Salamat po kadagiti yadipon na inusar mo. Marabi, likod ti programa. Itong galmausa nga mangikutot, mangiyag iti. Dito nga panagserbi pangarod nga rabi, kadagos ko salamat kami unay kung sige ako mati tumulong ti Maysa. Dili sumasaruman nga programa. Ken mga luwat kita kami kata mangkod pinasimpang arabi, panagturog mi panaginalami. Ti pinagreing mi ti kinabigatan ket balay kami nga espiritualan mananap. Kami sika iti na pangtudan mi amin bambanag iti panagbibyag mi na Christian one nga panagpagpag na nagiti nga bambanag ket karkararag mi kami dawat mi napatag tunay anagan ni Jesus niya po. Amen. Yaman tayo manan itang rabi ta nalpas manan dayto aramid tayo.
Kaya salamat tayo nangitad, mensahe tarabi, kanda kita kakapsat tayo nga operator, ni Brother Alvin, kani Sister Zaira. Diamang kami, dagit nga talento nga ipapayo, babaan iti social media. Kaya nagyaman tayo dagiti kakapsat tayo nga nagbuya itang arabi. Kat sapay lang ko ento man sumarunong nga Webes kat makadwada kayo manan dahil nga programa tayo na mauwagan ti dalan ti Kinasanto. Kaya Diyos ti agina kada kayo amin kakapsat. Amen. Praise the Lord.